Hey guys, welcome back to our channel. Jadi di video kali ini aku mau bikin tentang license squishy tag. Aku kredit ke Meliana Gotania. So ini aku siapin squishy aku. So without further ado, let's get started. Sobat, kategori pertama itu adalah eye bloom. Untuk eye bloom aku pilih seperti ini. Terus kayak ada tulisannya eye bloom gitu. Di packagingnya ini kayak ada tulisannya eye bloom. Dan aku juga nggak tahu ini kayak eye bloom atau tidak. So next, yang kategori kedua adalah Eric. Untuk Eric, tapi kalau aku nggak kayaknya skip dulu sama ini. Next, kategori ketiga itu kritik kreatif. Ini kayaknya sih baik kritik kreatif, aku juga nggak tahu karena kata mainnya ini baik kritik kreatif. Nah, aku beli di kayak di KS bukan sih, kayak di online, kayak tulisannya itu baik KS, jadinya baik kritik kreatif. Next, tag yang buat gitu kategori keempat adalah Hello Kitty Sweet Cafe. Aku nggak punya di neck aja. Next, buat pertanyaan kelima itu adalah Punimaru. Untuk Punimaru aku ada, aku pilih Punimaru Super. Ini Punimaru yang medium, yang kayak gitu, Punimaru kayak gitu, yang jumbo. So next, buat pertanyaan keenam adalah Best Cat License Squishy. Untuk itu aku pilih ini memang best banget. Jadi kalau misalnya nggak fokus, nah license-nya. Next itu adalah buat pertanyaan ketujuh adalah Worst Cat License Squishy. Untuk itu aku pilih ini, kayak bautnya itu kayak nyengat banget gitu, dan dia itu kayak hard, soft tapi dia kayak enggak, pokoknya nggak enak, nyengat banget. Dan ini emojinya lucu banget. Ini baik Punimaru guys. Next, tag yang ke-8 itu adalah squishy. Untuk kita aku pilih ini, itu baik Fitri. Ini kayaknya yang original. Next itu adalah Button Soft and Hardest Squish License Squishy. Untuk hardsnya aku pilih ini lagi. Untuk softnya aku pilih ini aja deh. Katanya ini kan by license karena Wishlist Squish. Next, buat yang 10 atau yang terakhir adalah Wishlist License Squish. Aku pilih Super Jumbo Pancake. Jadi harus cepat-cepat. So, jangan lupa like, comment, share, subscribe. Bye.